Questo voglio. Finalmente era ora. L'ho già comandato. Guarda, il postino arriva già. Venga sul quarto piano. Buongiorno. Buongiorno. Un pacco per lei. Grazie mille, arrivederci. Stilvolles und zuverlässiges Notebook von HP in hochwertigem Aluminiumgehäuse für nur 649 Franken. Digitec.ch, die besten Angebote für die ganze Schweiz.